Bonjour zot tout, toujour avèk in gran plézir ke mi rotrouv azot zordi dan sèt émisyon su bann mo an kréol rényoné. Zordi mi sa parl azot du mo poundia. Nou antann souvan se mo-la, mé li néna in bone signifikasyon kan nou réfléshi bien an kréol. Le mo poundia ki vé dir an takon. An takon, i vé dir avèk bonpé de moun. Par égzanp, i di azot, vien azot an poundia, ki vé dir azot, vien an ta, vien bonpé, vien partisipé. Mé la plipar du tan, se mo-la, lé itilizé dan dé sirkonstans bien prési. Sé kan nout bann demoun la bezoin gingn in moné, par égzanp, gingn larzan, par égzanp, zot i organiz in konsèr, zot i organiz in meeting, in afèr, é se mo-la, i revien souvan, vien azot an poundiak. I vé dir azot, vien azot an takon. Mé si nou réfléshi bien la sibtilité, konm banna i di, de la shoz, vien azot, nou atann azot, é réfléshi bien. Ala, an gro, kosa i vé dir se mo poundiak. Si sa, mi remèrsi azot d'avoir suivi, mi donn azot randévou in proshèn foi pou in nouvèl édisyon. Ni artrouv.